Diambiak rotan bakabek, diambiak karajuik rumpuik, iko nan jantan sajak ketek, bapantang babaliak suruik. Aso ilang, duo tabilang. Ado ayam kuriak di tapi pintu, susuahlah patah kaki takabek. Hati babisiak, muncuang mambisu, iman lah guyah, utak lah sandek. Kaki sabalah kida di narako, kaki sabalah suok di dalam sarugo. Aia lah sampai satinggi talingo, kini angok tasiso tingga ciek duo. Alah mah, alah mah, kini cari pinggalan panjang tok naiak baliak tagak manggagah di ateh. Alah mah, alah mah, batahun bagaluik jo caciang jo baluik den raso lah cukuik pueh. Dipacu putaran bumi jo pandayuang patah kapa ketek starting awal tantulah pasti lambek. Kayakinan manolong sagalo karaguan tok malawan manulak datang ibilih jo setan. Masuak hari Senayan, ko langik masih hujan, untuang bisuak Salasa cuaca lah mangizinkan. Rabaa pasti datang, tunggulah denai di simpang, Kamis, Jumat, Sabtu saat kito pai baparang. Walau kapalo ketek, tapi tanduak lai panjang, roman manih kamek, tapi lai gadang karengkang, baradu badan kuaik, aman dalam galanggang, batin tatap stabil walau lahia taraso gamang. Dak usahlah baharok, kasi batang baringin, balinduang manyanda mandok dari kancangnyo angin, bia tarompa putuih, aspal angek mancatuih, taruih manggarik bajalan di bawah karehnyo patuih. Hai. Bakawan, baranti atau lanjuikkan? Bakawan, baranti atau lanjuikkan? Taruih dah, taruih dah, saketek lai, saketek lai. Dak ado alasan untuak kalian laki-laki manangih marato-rato manyasai untuang. Dak ado nan paduli jo kaadaan kalian, nan paralu kalian mangaluah banyak carito. Urang punyo masalah, kalian punyo masalah, sado urang di dunia pasti punyo masalah. Jadi kini sudahlah, komit untuak barubah, jan takuik janji Tuhan, takadia bisa barubah. Biakan sajo urang-urang pai manjauah, mungkin urang-urang dak tahan jo baun paluah. Bagalimang di kubang dari pagi ka patang, pasai barek bana untuak bisa iduik sanang. Kareh namo tangah den, dari baja mental den. Kalian anggap renteng gen, tunggu den punyo revenge. Panek mancari jawaban dari nan kito inginkan, dari ketek sampai gaek indak pernah tajawek. Mungkin lah saatnyo kito malangkahkan kaki ka surau, jikok nyampang umua kito nyato-nyato singkek. Bayialah sado utang nan tasurek, nyampang Izrail tibo agak capek. Wuh. Assalamualaikum.